Ana iyice düşün taşın. Ben yine de bu yola düşeceğim dersen, andolsun bu kez ben sizinle değilim. Bilesin. Bey makamını bana layık görmeniz beni ziyadesiyle bahtiyar etti. Eyvallah. Lakin bu makam Tuğtekin Bey'imize yaraşır. Tuğtekin Bey, Oğuz'un yiğit bir evladı olarak beyliğin gerektirdiği bütün meziyetlere sahiptir kendisi. Eyvallah. Gümüştekin Bey'im, sözüne itimat ederiz. Ama Tuğtekin Bey'in bu görevin altından kalkacağına nasıl bu kadar emin olursun? Tuğtekin Bey, Moğol keferesine karşı cenk ederken ölümlerden dönmüş, beylik kabiliyetini ziyadesiyle ortaya koymuştur. Korkut Bey'imizin yiğitliği ve adaleti Tuğtekin Bey'imizde tecelli etmiştir. Bunu da her cenkte ispat etmiştir. Eyvallah. O vakit Dodurga beylerine düşsün karar. Tuğtekin Bey'in Dodurga Bey olmasını isteyenler ellerini kaldırsın. Tuğtekin Bey, Dodurga Obası'nın yeni beyidir. Obamıza hayırlı ve uğurlu olsun. Amin. Amin. Tuğtekin Bey, beyliğin obamıza selamet getirsin. İnşallah rahmetli Korkut Bey'im gibi obasını, boyunu, soyunu gözeten adil bir bey olacaksın beyim. İnşallah Artuk Bey'im. Beylerim, beni bu makama layık gördüğünüz için hepinize minnettarım. Eyvallah. Babamdan devraldım bu sancağı. Onurumla taşıyacağımı hepinizin bilmesini isterim. Allah yardımcımız olsun. Amin. Bismillah.